responde, ou talvez tanba nia tempu seidauk iha. Maibé o que sertu, ami seidauk hetan resposta ruma husi ami-nia pedidu de audiénsia. Portantu, ami la iha ruma atu komenta em relasaun ba desizaun ne'ebé ohin ita-boot ko'alia. Karik husi parte federasaun atu mantein akordu ne'ebé maka Konsellu Ministru aprova ona. Konsellu Ministru aprova ona. Klaru, desizaun governu nian kan aas liu mak Konsellu de Ministru, ne'e? Desizaun Konsellu de Ministru aprova no hakarak hakuak projetu ne'ebé maka ami aprezenta. I ami, husi Federasaun Futeból Timor-Leste, agradese tebes ba desizaun ida-ne'ebá, i agradese mós ba governu ho konfiansa tomak ne'ebé mak fó ona liuhusi Konsellu de Ministru atu lori projetu ne'e ba oin. Tanba projetu ne'e la'ós foin ohin mak ita hanoin ou hakarak atu halo. Dezde kedas lideransa Federasaun Futeból ita uluk nian mós iha hanoin hakarak atu halo projetu sira-ne'e. Maibé infelizmente mak ne'e, ita hasoru beibeik dezafiu sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak iha kongresu mós ha'u subliña ne'ebá katak ba dezenvolvimentu futeból ne'ebé di'ak iha ita-nia rain, ita presiza halakon tiha egoízmu entre instituisaun Estadu no mós federasaun. Atu ita labele sakrifika fila fali atividade futeból em si. Tanba soñu ema barak hotu nian maka hakarak asiste ita-nia futeból selesaun nasionál joga ita-nia rai laran. I mensajen klara ne'ebé ha'u hetan husi FIFA, husi AFC, no mós AFF, sira-nia prezidente, maka husu atu Federasaun Futeból Timor-Leste halo esforsu hotu atu nune'e bele lori futeból fila hikas mai Timor-Leste. Maibé, futeból labele fila se ita la iha infraestrutura, como óbvio. Tanba ne'e maka iha Konsellu de Ministru ne'e, kuandu ami aprezenta projetu ne'ebá, Konsellu de Ministru, ministru hotu ne'ebé prezente iha Konsellu de Ministru ne'ebá, iha Primeiru-Ministru nia ne'ebé lidera meza mós husu i ministru hotu-hotu aprova katak projetu ne'e real, projetu ne'ebé mak interesante ba ita-nia rain, tanba ne'e mak sira hakarak hakuak projetu ne'ebá. I ami mantein ami-nia pozisaun, hakarak servisu hamutuk ho governu, atu bele lori ita-nia dezenvolvimentu iha área desportu, espesialmente futeból, iha ita-nia rain. Tanba ita hatene, se ita dere ba ASEAN, ita sei iha atividades ASEAN lubuk ida, ita loron ruma sei sai, sedu ou tarde, sei sai uma-na'in ba atividades ASEAN nian, ita presiza infraestrutura sira-ne'e. Se ita la hahú agora, bainhira mak ita hahú? Ne'ebé ami kontinua buka meius no dalan hotu atu aproxima nafatin ita-nia governu hodi bele halo projetus ne'e sai realidade. Ida-ne'e maka ami-nia misaun, ami la iha misaun seluk, ami-nia misaun maka simplesmente atu transforma mehi ema hotu-hotu nian ba infraestrutura ida apropriadu iha ita-nia rain, atu nune'e ita hotu-hotu bele diverte ou ita hotu-hotu bele bá asiste ita-nia futeból nu'udar uma-na'in iha ita-nia rain rasik. Ida-ne'e maka ami-nia misaun. Prezidente, iha mós kontrovérsia entre dezeñu ba reabilitasaun estádiu munisípiu Dili nian ne'e. Ami husi informasaun husi MJD rasik katak sira mós orienta ona tékniku prepara sira-nia dezeñu. Iha mós tempu, iha dezeñu ne'e mós FFTL rasik prepara ne'ebé maka aprova ona iha Konsellu Ministru. Maibé husi ida-ne'e dezeñu ida-ne'e mak sei uza ba iha reabilitasaun estádiu ne'e rasik. Bem, senáriu sira-ne'e Konsellu de Ministru ita ko'alia. Ami aprezenta de'it ami-nia proposta hodi bele hetan konsesaun de uzu ba rai Estádiu Dili, ba Estádiu Dili, atu nune'e ami bele reabilita no hadi'a ita-nia kondisoens Estádiu Dili nian, atu nune'e ita bele uza ba ita-nia jogus iha rai laran, no mós posivelmente, se ita kria kondisoens mínimas sira ne'ebé tuir rekizitus FIFA ou AFC nian, ita bele mós host jogu uma-na'in iha ita-nia estádiu ne'e. Ami la diskute tiha ne'ebá, tanba ministru la pronunsia buat ruma iha Konsellu de Ministru. Ministru, altura ne'ebá iha Konsellu de Ministru, ministru mak podia defende nia projetu iha Konsellu de Ministru, atu nune'e hamate tiha ami-nia projetu, mas infelizmente iha momentu ne'ebá ha'u la haree ida-ne'e. Buat ne'ebé mak ha'u haree maka kompromisu ministru nian dehan hakarak apoiu ou suporta inisiativa ne'ebé Federasaun Futeból Timor-Leste aprezenta iha Konsellu de Ministru. Agora, se ohin sai oin seluk fila fali, ida-ne'e ha'u la iha resposta. Ha'u la iha resposta ba ne'ebá. Maibé fila fali ha'u dehan, ami kontinua hakarak hakbesik ita-nia governu atu bele transforma mehi ne'e sai realidade. Ida-ne'e maka ami-nia misaun, ami-nia objetivu, i ami la iha misaun objetivu seluk para além de hakarak halo buat ne'e atu akontese. Tanba saida mak ita hakarak halo? Tanba ita iha ona kompromisu husi FIFA katak FIFA hakarak apoia fundu liuhusi FIFA Forward 1.0, no mós FIFA Forward 2.0, to'o FIFA Forward 3.0, fundu ne'ebé iha kleur ona iha ne'ebá, ke sira hakarak ita atu utiliza tiha hodi reabilita estádiu ne'ebá. Nia montante 3 milhões de dólares. Se ita iha 3 milhões de dólares ida ne'ebé ema oferese ona mai ita, para atu hadi'a ita-nia kampu ne'ebé ita iha, se ita kontinua lakohi, ha'u la iha liafuan atu dehan tan ruma. Maibé, se realmente ida-ne'e mak desizaun ministru nia hakarak, ba ha'u la iha problema. Ha'u presiza de'it mak serteza husi ministru, atu nune'e ha'u bele informa fali ba FIFA, AFC, katak ita la interese ba apoiu ne'ebé FIFA, AFC atu fó ba ita. Simples, kan? Entaun, ita hakotu ona buat ne'e, ita husik estádiu, atu hasai estádiu nia osan, hodi reabilita estádiu ne'ebé ita iha. Maibé se realmente projetu ne'e interesante, se governu sente dehan vale a pena para ita atu uza apoiu fundu ne'ebé mak iha para atu reabilita estádiu, ami aprezenta de'it ona. Buat ne'ebé mak ami presiza maka konsesaun de uzu durante períodu 25 anos mínimu, atu nune'e ami bele iha baze legál ida atu hadi'a Estádiu Munisipál de Dili. Ida-ne'e fundu totál mai husi FIFA. Ita sei la uza fundu ruma husi governu. Depende ba ministru. Se ministru dehan katak ida-ne'e la di'ak, ida-ne'e la presiza, tanba ministru iha mós orsamentu ne'ebé tau ba tinan oin. Prontu, ida-ne'e kabe ba ministru nia desizaun, tanba ministru maka ita-nia lideransa másimu iha atividade desportu nian, portantu, ami la'o tuir saida mak ministru hakarak no hanoin. Prezidente, karik la atu munisipais hodi fó pozisaun Estádiu Munisípiu FT. Poderia ser mak FT foti, hodi asur. Ema sira informa ba FIFA katak ita-nia governu la presiza apoiu ruma. Fasil. I informa ida-ne'e ba FIFA para atu nune'e sira bele aloka fali fundu ne'e ba país seluk ne'ebé presiza liu. Tanba ita la presiza. Mas se ita presiza, entaun, ami halo misaun ida-ne'e hodi kontinua lori prosesu ne'e ba oin, atu nune'e ita asegura fundu ne'ebé mak FIFA ho AFC atu fó ba ita, hodi bele hadi'a tiha ita-nia estádiu. Ne'ebé, ami iha ne'e la iha hanoin ruma atu hadau podér ema ruma nian ka, ou atu ultrapasa, sobre podér ema seluk nian, la'ós ida-ne'e. Ita hanoin mai atu halo kolaborasaun sinérjiku entre ita, ba di'ak desportu, em espesiál futeból, ba ita-nia kamada juventude nia futuru. Tanba ita harii ohin, jerasoens futuras sira mak sei uza buat ne'ebé ita hanoin atu halo. Ida-ne'e mak ita-nia misaun. Portantu, ami pozisaun, hanesan ohin ha'u dehan, se la iha duni interese husi Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura atu simu apoiu ida-ne'e, klaru, ami Federasaun Futeból Timor-Leste mós sei labele halo buat ida, tanba apoiu fundu ne'e ami tenke halo buat ruma iha rai, ami labele halo iha anin. Tanba ne'e maka se desizaun ne'e definitiva, ha'u por akazu la iha serteza, imi maka informa mai. Se iha duni desizaun definitiva ida, ami uza desizaun definitiva ida-ne'e husi ministru nian, hodi informa ba organizasaun FIFA ho AFC, ita-nia pozisaun em relasaun ba desizaun ministru nian. Esperiénsia munisípiu sira, prezidente sira atu troka jogu ne'e, seidauk hetan autorizasaun husi MJDA, ne'e pozisaun husi FFTL nian. Bem, ami komu ministru la autoriza atu utiliza kampu futeból sira munisípiu, ami-nia asosiasaun munisípiu, asosiasaun futeból munisipál sira, sira kontinua organiza, mas organiza de'it iha kampu sira iha, la'ós estádiu. Por ezemplu, horisehik, iha Manatuto, ita halo finál jogu asosiasaun munisípiu Manatuto nian, maibé ita joga iha, la'ós iha estádiu. Ha'u la hatene se imi akompaña, maibé ita joga de'it iha kampu ki'ik ida ne'ebé rai rahun. Maibé la hamenus nia ánimu, ema kontinua joga ho vontade di'ak, labarik sira halo sira-nia jogu, ema sira ne'ebé bá asiste fó nafatin sira-nia apoiu. Maibé, infelizmente, buat ida-ne'e tuir loos labele akontese. Tanba ami ho asosiasaun futeból munisipál nian husu autorizasaun, halo pedidu ba ministériu. Ami-nia pedidu, por ezemplu, Manatuto, sira halo iha dia 6 de agosto. Maibé ami la hetan autorizasaun para atu uza estádiu ne'e hodi halo jogu finál ne'ebé sira joga. Iha kazu hanesan mós iha Bobonaro. Sira halo pedidu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Depois, halo tiha jogu ida iha ne'ebá, simu fali espasu seluk, husu para atu labele utiliza. Maibé jogu kontinua la'o, sira halo iha kampu ki'ikoan sira iha munisípiu ne'ebá, nia ánimu kontinua la'ós tanba la joga estádiu be ema joga la iha ánimu ne'ebé di'ak, não, kontinua animadu, ema hotu bá joga, bá ezerse sira-nia funsaun nu'udar jogadór di'ak, i ema sira ne'ebé bá partisipa mós partisipa di'ak. Maibé ita triste uitoan, ne'e? Tanba ita-nia estadu investe tiha osan halo ita-nia estádiu iha munisípiu sira, depois ema munisípiu sira hakarak uza hodi ezerse sira-nia talentu, ita-nia ministériu bandu hodi. Ida-ne'e maka ita lamenta, ne'e? Ita lamenta tanba, ao fim e ao cabo, investimentu sira-ne'e serve ba sé? Serve ba ema ne'ebé mak joga futeból ka, ita halo para atu enfeita munisípiu, dehan katak munisípiu ne'e iha estádiu ida. La'ós ida-ne'e. Entaun, ita-nia karta pengisian ita fó uluk mane la aprova, foin atu finál, pero 6 de agosto atu la aprova. Ita haruka karta rua, Manatuto. Manatuto haruka karta. Abertura. Abertura nian. Dia 3 de julho. Dia 3 de junho. La aprova. La aprova. Finál, depois de finál mós kontinua la aprova. Portantu, Ministériu Desportu, Arte e Kultura nia intensaun saida? Atu hakarak para federasaun lalika halo atividade futeból iha ita-nia rain ka, ou iha buat ruma ne'ebé Ministériu sente dehan katak FFTL tenke halo saida? Se pedidu ami aprezenta. Pedidu de autorizasaun ami aprezenta. La'ós de'it ba jogus munisipais, ba selesaun nasionál ne'ebé atu sai ba li'ur, ita husu kampu sira ne'ebé maka ita-nia Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura iha, nein ida aprova. Entaun, preparasaun ita-nia selesaun feto sira ita halo ne'ebé? Ita halo de'it iha kampu sira ne'ebé disponivel, ne'ebé nia kondisoens mínima tebetebes. Ida-ne'e fó efeitu ba preparasaun ne'ebé ladún di'ak. Ita hakarak halo kooperasaun di'ak entre federasaun ho ministériu, maibé ami sente iha barreira boot ida husi ministériu ba fali federasaun. Tuir loos ami hanesan ajentes implementadór ne'ebé hakarak implementa atividade desportu iha ne'e, ministériu tenke hakuak no fó tan apoiu ba ami. Ami la bá husu buat seluk, ami husu de'it fasilidades infraestrutura ne'ebé mak ita-nia governu investe, país amigu sira ne'ebé mai oferese ona sira-nia doasaun ida-ne'e, por ezemplu, kampu ida iha Becora, ami husu para selesaun nasionál bá treinu ne'ebá, mós ami la hetan autorizasaun. Se país sira, país amigu sira ne'ebé oferese sira-nia apoiu hodi harii infraestrutura ne'e, tanba sira hatene ita presiza infraestrutura sira. Maibé se ita proibe hotu atividades ne'e atu utiliza infraestrutura sira ne'ebá, ha'u la entende sá razaun mak iha desizaun sira-ne'e hotu. Se ami la husu autorizasaun, ami naran bá tama de'it, ami sala. Maibé ami husu. I ami husu ema la fó mós hodi ami la uza. Ami la'ós naran bá tama de'it sein autorizasaun, ami bá tama de'it, não. Buat hotu ami husu. I kuandu la iha autorizasaun mós ami la'ós naran bá tama. Ami mós hatene an. Ami mós hatene an. Maibé la devia akontese buat sira-ne'e. Podia, fila fali ha'u dehan, tenke iha sinerjia ne'ebé di'ak entre federasaun ho ministériu, atu nune'e ita hotu halo servisu ida de'it ba ita-nia rain. Ami implementa servisu ne'e iha terrenu, ministériu ne'ebé halo polítika ba ita-nia rain, hakuak servisu sira ne'ebé ami halo, para atu nune'e ita-nia objetivu ne'e ida de'it. Hadi'a di'ak liután ita-nia desportu, ita-nia rain, em especial futeból. Se ita hahú halo polítika sira ne'ebé atu impede de'it armonia entre ministériu ho federasaun. Ami la lamenta, ami la'ós mai keixa, maibé ne'e faktu. Se ami kontinua hanesan ne'e, ami sente hanesan iha barreira boot ida iha fali Federasaun Futeból Timor-Leste atu hanoin la'o ba oin. Buat ida ke ita tenke kebra. Servisu hamutuk ne'e importante. Iha rai ne'e, rai ki'ikoan hanesan ne'e. Se fosse ita infraestrutura barak, outra coisa. Se fosse ami rasik mós iha ami-nia infraestrutura, ami, com certeza, ami uza ami-nia infraestrutura. Mas talvez daqui a 2, 3 meses ami-nia infraestrutura sei prontu. Ne'e situasaun seluk, ami sei utiliza ami-nia infraestrutura para halo servisu ne'e. Ami nakloke ba kooperasaun no servisu hamutuk ne'ebé di'ak entre Federasaun ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Ami hatudu, iha atividade CPLP, ami fó ami-nia apoiu totál. Ami delega ami-nia árbitru sira ba lidera jogu sira. Ami delega ami-nia match commissioner sira ba lidera ita-nia atividade futeból iha jogu CPLP nian. Ami-nia ekipa tomak iha federasaun tun hotu ba kampu para atu asiste jogu, akompaña, halo, ajuda organiza atividade futeból. Tanba ne'e ita-nia interese. Ami labele dehan ida-ne'e ministériu nian, ami labele bá. La'ós ida-ne'e. Se kuandu ko'alia futeból, ne'e devér ida, ami tenke bá, ami fó ami-nia apoiu. I ami espera katak, ami mós kuandu ko'alia futeból, Ministériu Juventude e Desportu, la iha ne'ebá espesifikamente atu trata de futeból, trata de desportu em geral, mas tenke haree mós federasaun ne'e parte husi desportu. Labele haree fó federasaun ne'e hanesan federasaun futeból, buat seluk ida, lakohi fó interese, fó apoiu ruma ba atividade sira. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé lamentavel tebes, ne'ebé ita tenke ko'alia, se ita la ko'alia, depois, tanba ami la iha ona kanál seluk atu dehan. Audiénsia mós ami husu lubuk ida. Imi bele haree ne'e audiénsia hira mak ha'u. Audiénsias, audiénsias. Lakohi. La responde, la determina se bainhira mak bele, se agora seidauk bele, mós la iha. Entaun ami, hanesan, ami iha dehan karik, dehan iha tasi klaran ida ke ami la hatene, ami bá ne'ebé, entaun ami tenke hein bero ne'e bá iha fatin ne'ebé mak ami hanoin dehan ami tenke bá. Portantu, Federasaun Futeból Timor-Leste, iha ne'e mai para atu organiza atividade futeból iha ita-nia rain. I ami espera katak Ministériu Desportu, Arte e Kultura bele nakloke liután, tenke nakloke liután nia uma ba federasaun hotu, inkluindu Federasaun Futeból Timor-Leste. Se lae, ita komesa esklui atividades ruma husi atividades desportu, ida-ne'e ha'u la hatene polítika ministériu ne'e nia atu hala'o ba ne'ebé. Exelénsia, liga ba audiénsia sira ne'ebé maka la hetan autorizasaun husi MJDA rasik. Karik ida-ne'e tuir FFT, ida-ne'e MJDA kontra regra ou aprovasaun ne'ebé maka aprova husi regra husi Konsellu Ministru ne'e. Tenke ida-ne'e la iha buat ida ho Konsellu Ministru, tanba audiénsia la iha buat ida ho Konsellu Ministru, ne'e. Konsellu Ministru ita ko'alia tanba projetu ne'ebé mak aprezenta ba governu, ita-nia governu, i Konsellu Ministru, i ami hatene katak Konsellu Ministru mak desizaun aas liu iha órgaun de governu, i desizaun ida-ne'e, ha'u tanba desizaun Konsellu Ministru, ha'u-nia desizaun ne'ebé ita hotu tenke hakru'uk ba i la'o tuir nia desizaun. Ami kontinua aproxima ba Ministériu tutela sira ne'ebé maka Konsellu Ministru deside ona para atu ami halo servisu hamutuk ba. I ami sei kontinua halo. A não ser husi Ministériu rasik mak halo desizaun finál, dehan katak anula fali desizaun ida-ne'e, ami la hanoin atu kontinua halo servisu ida-ne'e ho Federasaun Futeból Timor-Leste, tanba governu iha pozisaun seluk ida-ne'e, kestaun seluk ida, ami kontinua hakru'uk ba. Se desizaun mak ida-ne'e, ami hakru'uk ba. Maibé ami presiza serteza ruma para depois ami mós informa fali ba FIFA no AFC, katak ida-ne'e maka pozisaun ita-nian ba dezenvolvimentu futeból, i ita sei aliña tuir ba situasaun ida-ne'ebá, ka desizaun ida-ne'ebá. Portantu, Ida-ne'e maka pozisaun Federasaun Futeból Timor-Leste. Ikus liu, Prezidente. Liga ba kongresu foin daudaun ne'e, iha mós deklarasaun balun husi ministru iha horisehik dehan katak kongresu ida-ne'e hanesan internál be federasaun nian. Ne'e maka ministru, governu labele tama oinsá pozisaun FFT nian. Sin, kongresu interna Federasaun Futeból Timor-Leste nian duni, sein dúvida. Maibé, nu'udar ministru, ami hanesan federasaun, ami iha respeitu tomak, ami tenke konvida hodi mai partisipa, tanba ministériu ne'ebé tutela ba desportu, arte i kultura. Ami la konvida ministru negósiu estranjeiru, ami la konvida ministru justisa, ami la konvida ministru defeza. Ami konvida ministru desportu, arte i kultura, tanba ami halo hela atividade desportu. Atividade desportu ne'ebé ami halo la'ós futeból iha kampu. Iha atividade administrativa. Ke atividade administrativa ne'e em si, iha tinan kotuk nian, ha'u lakohi tinan ida, tinan kotuk nian, iha mós verba ne'ebé mai husi MJDAC. Se ha'u la konvida sira, hatudu katak ha'u la konsidera ita-nia ministériu ne'ebé tutela ba desportu. Se agora ministru dehan nia la marka prezensa tanba ida-ne'e asuntu kestaun interna, ha'u hanoin ministru podia hanoin didi'ak katak ami tenke konvida nia, i nia podia, ministru podia mai duni, tanba ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura, iha tinan kotuk aloka verba ruma ba federasaun atu uza halo atividade sira-ne'e. Tanba ne'e maka ami hakarak ministru atu mosu iha ne'ebá, hodi haree rasik katak konta sira ne'ebé maka mai husi ministériu nian, utiliza oinsá, utiliza oinsá. La presiza ministru mak atu tuur iha ne'ebá loron tomak. Bele delega nia servisus finanseira nian, atu bele bá akompaña hodi hatene lala'ok sira ne'ebé federasaun halo em relasaun ba apoiu finanseira ne'ebé MJDAC fó ba FFTL. Portantu, ha'u la haree katak tanba atividades interna, ministru labele partisipa. Tanba konsiderasaun ne'ebé ami iha ba Ministériu Desportu, maka ami konvida. Hodi ami hakarak atu mai partilla iha ami-nia atividades kongresu anuál nian. Maibé, prontu, ida-ne'e la'ós asuntu ida ne'ebé para atu sai polémika ruma ne'e, ha'u espera katak ba oin Ministru Desportu, Arte i Kultura tenke iha liután umildade atu bele konsidera ema nia konvite. Labele haree de'it konvite ne'ebé ita bá partisipa tanba ita hakarak ou ita gosta. Ita tenke partisipa hotu tanba se ita tutela ba atividade desportiva, kualkér atividade desportu ne'e atividade, la'ós iha kampu, maibé iha nia kongresu sira, ministru, por favór, ho respeitu tomak, respeita mós ema seluk nia konvite ne'ebé ema haruka ba ministru. Vamos atu konfirma de'it oinsá ho prosesu konstrusaun ba estádiu Tasi Tolu. Prosesu hela negosiasaun ho Ministériu Planeamentu Estratéjiku i Investimentu. Seidauk to'o iha faze finál, maibé ha'u espera katak iha tempu badak ita bele konklui tiha negosiasaun sira-ne'e para atu bele formaliza ita-nia akordu ruma entre FFTL ho Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku. Tanba ne'e ita ko'alia kona-ba parseria públiku-privadu, iha mós interese governu nian, no mós interese husi Federasaun Futeból Timor-Leste nian, ne'ebé ita sei halo projetu ne'e ho investimentu mista entre FFTL ho governu. Tanba ne'e mak negosiasaun ne'e hala'o ho Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku. I ita espera katak iha tempu badak ita bele konklui tiha negosiasaun sira-ne'e hotu, atu nune'e ita bele formaliza ita-nia akordu de kooperasaun ida-ne'e. I se ita bele halo iha tempu badak, até sira husi FIFA no mós AFC hakarak mai asiste asinatura ba akordu entre FFTL ho Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku. Maibé ida-ne'e ha'u seidauk iha serteza bainhira, maibé tempu badak sei iha ona serteza, ha'u sei informa ba jornalista sira hotu sobre ita-nia asinatura de akordu ne'e. Mas nia prosesu iha hela andamentu, prosesu andamentu. Bazeia ba desizaun Konsellu de Ministru. Agora Agora, se ida fali estádiu Dili nian, munisipál Dili nian, se iha fali desizaun sira husi ministru, berarti ne'e kabe mai ministru nia desizaun, nia responsabilidade. Talvés ministru hanoin atu anula fali desizaun Konsellu Ministru nian. Entaun, ministru mak tenke pronunsia buat ruma. I ami, iha ne'e, sei tuir sá desizaun de'it mak Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura deside. Maibé, tuir ha'u-nia komprensaun, desizaun governu nian ne'e aas liu maka desizaun Konsellu Ministru. Se iha fali ministru ida aas liu fali Konsellu Ministru, ne'e ha'u mós la persebe ona. Ida ha'u la persebe ona, ida-ne'e ita iha ne'ebé ha'u la hatene. Ya, maibé, tuir ha'u-nia komprensaun, desizaun Konsellu Ministru maka desizaun ne'ebé aas liu no prevalese iha polítika governu nian. Mas se iha ministru ida forte liu fali Konsellu Ministru, ida ha'u mós tenke hasai xapeu. Ha'u-nia maneira. Prezidente, karik iha tempu barak pozitivu husu atu halo reabilitasaun ba estádiu munisípiu Dili, maibé ita haree katak ita-nia governu seidauk hatún despaxu. Pozisaun FFTL ne'e oinsá? Bem, ami-nia pozisaun klaru tebes. Ami halo ona esforsu ida-ne'e hodi bele hetan fundu ruma husi FIFA atu tulun reabilita ita-nia infraestrutura ne'ebé ita iha tiha. Infraestrutura ne'e, infraestrutura ne'ebé husi governu Indonézia nia tempu nian. Mai ita reabilita uitoan, reabilita uitoan, reabilita uitoan, mai to'o tiha ne'e. Agora ita haree di'ak liu, ha'u tenke agradese desizaun Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura nian, nia intervensaun, hamutuk ho MPA, hodi prepara kondisoens sira atu ita halo jogu CPLP. Maibé, jogu CPLP, se ita hanoin atu halo jogu ne'ebé mak kalendáriu FIFA nian, nia sei la preenxe nein rekizitus mínimu ruma husi FIFA. Tanba ne'e maka FIFA hatete dehan, imi bele hadi'a tan hodi preenxe rekizitus mínimus sira. Osan mak ne'e, 3 milhões de dólares. Sira mak fó. Estadu sei la hasai tan buat ruma atu ita upgrade ita-nia estádiu ne'ebá. Maibé, FFTL presiza maka baze legál ruma. Baze legál ne'e mak saida? Akordu de parseria ka ema dehan akordu de konsesaun de uzu ba Federasaun Futeból Timor-Leste ba períodu tinan 25 anos, no mínimo. Maibé, entrega ba federasaun ne'e, sai ona buat ne'e federasaun ne'e, la'ós. Entrega ba federasaun, atu federasaun lidera prosesu de jestaun. Maibé, MJDA kontinua nu'udar na'in ba infraestrutura ne'ebá. Tanba ne'e maka iha draft ne'ebé ami haruka ba Ministériu Juventude e Desportu. Iha draft ne'ebá ne'e ita iha komité ida, kompostu por cinco pessoas, ne'ebé inkluindu MJDA nia ema iha laran nafatin. Ema na'in lima ne'e mak sei halo jestaun ba infraestrutura Estádiu Munisipál Dili iha futuru mai. Se bainhira ita halo ona konsesaun de uzu ba FFTL, depois bazeia ba akordu ida-ne'e, FFTL iha ona baze legál, ita iha ona asesu atu lori fundu ne'e mai, hodi hadi'a ita-nia kondisoens infraestrutura ne'ebé mak ita iha, atu upgrade uitoan tan, hodi bele preenxe nia rekizitus mínimu ne'ebé FIFA ezije. Por ezemplu, ahi. Ita haree ho matan iha jogu CPLP, ita dehan naroman kapás. Mas tuir FIFA, seidauk. Tenke naroman liután ida-ne'ebá. Por ezemplu, ki'ik ida. Por ezemplu, ita dehan, oh, ita pinta ba ne'e kapás tiha ona, ita-nia fatin di'ak tiha ona, mas sira dehan lae, presiza tan ida-ne'e, presiza tan ne'ebá. Por ezemplu, asesu ba ema ho nesesidades espesiais. Ita tenke iha. Tanba ita la halo estádiu ne'e para atu ba de'it ema ho kondisoens fízika di'ak. Maibé ita tenke mós konsidera ba ita-nia komunidade sira ho nesesidades espesiais. Ne'e mós um dos critérios. Ita tenke iha ita-nia balneáriu ne'ebé ho espasu boot liu, por ezemplu, ba jogadores sira. Buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka, i buat seluk ne'ebé importante liu, maka du'ut. Du'ut ne'ebé mak ita iha, labele ona atu halo jogus internasionais. Tuir kritérius mínimu FIFA nian, ho AFC nian. Tanba ne'e maka, osan ne'ebé FIFA prepara hakarak atu reabilita, entaun, se ita bele uza, nusá mak ita tenke dehan labele. Ne'ebé, ida-ne'e maka pozisaun MFTL nian, i kontinua hakarak hasoru Ministru Juventude Desportu, atu bele diskute ne'e. Se ministru maka atende tiha ami liuhusi ami-nia audiénsia ne'e, ami la presiza ko'alia jornál. Osto, kalau ministru la ko'alia, talvés ho meiu sira-ne'e, ministru bele rona ami karik, ami uza kanál ida-ne'e para atu ko'alia ba ita-nia respeitozu Ministru Juventude, Arte e Kultura. Iha tan seluk, ami mós halo pedidu ba uzu de kampu futeból, atu organiza ita-nia liga futeból feto. Ami aprezenta kedas karta ne'e iha 16 de julho, para atu bele hahú ita-nia liga feto iha fulan agostu ne'e. Maibé to'o ohin resposta husi MJDA mós seidauk iha. Ami la husu fundu. Ami husu de'it maka estádiu, para atu ita-nia alin feto sira bele halo sira-nia jogu liga iha kampu sira. Fundu, ami arranja rasik tiha ona. Tomak. Kobre 100% ba atividades ne'e tomak. Fundu mai duni husi AFC, liuhusi pedidu FFTL nian ba AFC, i ita iha fundu komprometidu tiha ona. AFC ho FIFA kompromete tiha ona fundu ne'e, fundu ne'e agora iha tiha ona FFTL, i hakarak atu hahú, maibé hanesan festival. Ita hasoru nafatin dezafiu ne'e. La iha autorizasaun atu uza kampu sira. Tanba ne'e maka serteza liga feto atu la'o ne'e mós agora sei entre halo la halo ne'e sei hanesan ne'e hela. Maibé, se ita impede atividade sira-ne'e, no fim ao cabo ita-nia objetivu ne'e saida? Ita iha Ministériu Juventude, Arte e Kultura para atu organiza desportu ne'e la'o di'ak liu ka, para atu desportu lalika iha ita-nia rai? Uluk se Sekretaria Estadu, ita komprende, nivel ne'e sei ki'ik liu, mas ohin ne'e nivel ne'e ministru ne'e boot liu. Boot liu tiha ona, ita-nia desizaun ki'ik liu fali be, hanesan la iha autoridade ne'e, ita hanesan liu tiha fali diretór, ki'ik liu tiha fali ba Sekretaria Estadu Juventude. Ne'ebé, ida-ne'e maka situasaun sira ne'ebé ami lamenta tebes, mas fila fali di'ak, ami kontinua hakarak hasoru iha kualkér altura, para atu haree ita-nia dezenvolvimentu desportu, em espesiál futeból iha ita-nia rai. Karik FFTL iha hanoin ruma ka lae atu konfirma desizaun Konsellu Ministru nian, Primeiru-Ministru? Bem, ida-ne'e ami seidauk to'o iha ne'ebá. Tanba ami hatene katak desizaun Konsellu Ministru sai tiha ona, promulga durante iha Jornál da Repúblika. Ami-nia devér agora ne'e atu servisu hamutuk ho Ministériu tutela sira ne'ebé desizaun Konsellu Ministru fó ona. Portantu, ba iha ne'ebá, ami rasik mós sei la hanoin to'o iha ne'ebá, tanba ami hanoin katak solusaun sempre iha. Kuandu ita hakarak loke odamatan, hodi bele tuur hamutuk. Mas se ita hakarak taka de'it odamatan, ida-ne'e maka hanesan obstákulu ba ita-nia dezenvolvimentu futeból iha ita-nia rai. Talvés iha intensaun ruma para atu halo sasán sira-ne'e labele akontese. Se ida-ne'e duni, sé mak lakon, ita-nia rai mak lakon. La'ós ha'u ida lidera FFTL ne'e. Se ema balun nia objetivu atu atinje ha'u, ne'e sala. Ou atu atinje ha'u-nia sekretáriu-jerál, ne'e sala. Ou atu atinje ha'u-nia adjuntu sekretáriu-jerál ou diretór sira, ne'e mós sala. Tanba se ita impede atividades ne'e, ita sakrifika maka ita-nia kamada juventude sira ne'ebé hakarak loos halo atividades desportu iha ita-nia rai. Ita tenke komesa hanoin nakloke an ba sé de'it. Ita labele hanoin atu halo atividades ne'e eskluziva ba ita-nia interese ka ou ita-nia gostu de'it, la'ós ida-ne'e. Ita tenke haree ba hotu-hotu hanesan objetivu ida de'it, katak ita-nia konsentrasaun ne'e halai ba ita-nia kamada juventude ho dezenvolvimentu ita-nia rai. Ida-ne'e mak ita tenke tau hanesan prioridade boot.